buri atom sa belai khano kolom jaga zokon bistan no pen khogai rukha obono nugui aro tongne borok belai khano wana jaga kya buri tamo ungkha hanai aro tongne borok buri no tamo khani nai nisungka but buri un kokok saya simi munoi nodi wo baklai thangka abono nugui aro tongne borok belai khano wana jaka but jepro borok bo nodi gana wa thangai nai mani tolawo tiro belai khano poriskar te belai khano nai thok mukha olokhe borok bo tukundani bagai tiar unglakhya tamni muka buri bai aro enjoy khaimanai ja asomoy no kusuk sakawo khoroksa tongne borok atomsa saime tamjani malik phaimani nugui tongkha abono nugui tirijagai borok buri no kari kari hnai sahoroi tongkha but belai khano lerkha olokhane buri no waroi bisingo tlangai thangka tui bisingo abono nugui jotono pora kirijagai thangba kya losrata tongmani porakhe buri atomsa bokrok pasawoi ekdom phan chotonoi chirikha ano help khaidi hnai olokhe aro tongne borok pathor khosawoi ekdom phan chotonoi pathor khitarnani chenglakha pathorni khitarmani khorang khanawoi kirima sungsa sibukhai bini saito khari thangpa kya olokhane khoroksa borok buri no basirna bagai yo baklai thangka but buri no basirna laima somoy no chibuktai sa hana hai clip ka bayro explain video bahina jaka comment khai sanan tapokdi ka obani katal sanan the next video was taisa hana hai kaham video to hai tongo getini bagai asano bye